In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Amen, crucifixum tuum intitine. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, dicente: Non sancta hac ininiqua dolosa verruca mea. Cuius eius Deus potest pro me parum Christi, et quaeretur scienter ad orbis inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me dirixerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, adeo crucifixum intitine. Confiteor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristitis anima mea, et quare conturbas me? Spera in Deo, quod numquam profitebor illi salutaribus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Adeo crucifixum intitine. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beatis Remigiis, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis vobis, fratres, quia peccavi nimis sine verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perdicat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, quia peccavi nimis grata sine verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Domine noster. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua tibi te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum dolentes. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacerdotes tui, Domine, induant iustitiam, et sancti tui exultent. Propter David servum tuum non avertas faciem Christi tui. Memento, Domine, David, et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes tui, Domine, induant iustitiam, et sancti tui exultent. Propter David servum tuum non avertas pacem Christi tui. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui omnia pro te in hoc saeculo relinquentibus centuplum in futuro et vitam aeternam promisisti, concede propitius, ut sancti pontificis Pauli vestigiis inhaerentes valeamus terrena despicere et sola caelestia desiderare, qui vives et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, scitis gratiam Domini nostri Iesu Christi, quoniam propter vos genus factus est, cum esset dives, et ut illius inopia vos diviters essetis. Et consilium in hoc do: hoc enim vobis utile est, qui non solum facere, sed et velle coepistis ab anno priore, nunc vero et facto perficite, ut quemadmodum promptus est animus voluntatis, ita sit et perficiendi ex eo quod habetis. Si enim voluntas prompta est secundum id quod habet, accepta est, non secundum id quod non habet. Non enim ut aliis sit remissio, vobis autem tribulatio, sed ex aequalitate. In praesenti tempore vestra abundantia illorum inopiam suppleat, ut et illorum abundantia vestrae inopiae sit supplementum, ut fiat aequalitas, sicut scriptum est: qui multum non abundavit, et qui modicum non minoravit. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Dei, non est inventus similis illi qui conservarent legem excelsam. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum secundum ordinem Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Nolite timere pusilla lustrae, quia complacuit Patri vestro dare vobis regnum. Venditeque possidetis et date elemosinae. Facite vobis sacculos qui non veterescunt, thesaurum non deficientem in caelis, quo fur non appropiat neque tinea corrumpit. Ubi enim thesaurus vester est, ibi et cor vestrum erit. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni, David, servum meum oleo sancto meo ungi. Manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabitur ei. Orate, fratres. Suscipiat Dominus accipiesce de manibus tuis ad honor et gloriam nominis sui, ad utilitatem populi nostrum totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare est tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater omnipotente, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelorumque virtutes Agibialis ergunt et exultatione canum celebrant. Cum quibus et nostras voces ad eum mitti iuvenis supplicamus, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. verbis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos audi. Domine, nos audi. Domine, nos audi, resurrectum meum. Confiteor Deo omnipotenti, mediante meius et Virginis, beati Michaeli Archangelo, beati Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petri et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, iudicare veniviscunt ratione mea propter mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo perquo beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vestrum omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus intraris ad tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraris ad tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraris ad tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet animam ad vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet animam ad vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet animam ad vitam aeternam. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet animam ad vitam aeternam. Filii Dei iste servus est prudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut det illis in tempore tritici mensulam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tribue nobis per haec sancta, Domine, illum pietatis et humilitatis affectum, quem ex hoc divino fonte hausit sanctus pontifex tuus Paulinus, et ipsius intercessione in omnes qui te deprecantur gratiae tuae divitias benignius effunde. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Rende Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Vir amor missus est Deo, cui nomen erit Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium debitum, et omnes crederent per illam. Et non erat ille lux, sed testimonium peribit lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In proprio venit, et sui eum non receperunt. Quodque erat receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei firi, his qui credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, neque ex voluntate filii, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti Patris, plenam gratiae et veritatis. Rende Deo gratias. Praise the exaltation of the Church. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in horam mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in horam mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in horam mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hoc vale. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, a nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, o sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus populum ad te clamantibus propitius respice. Et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosephe responso atque beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos procul nobis in peccatorum prohibita et exultatione sanctae Matris Ecclesiae praetersequentes, misericordiam benigno sic laudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra ducitiam et insidias diabolus tue praesidium. Imperatoque Deo suppeditis te precamur, tuque principes militis caelestis Satanas malisque spiritus malignos, qui raperitur in animarum pervagantur in mundo, divina quietudine in infernum detrūde. Amen. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis.